Para sarok phaijak naidi ten teren. Yang Bishal. Yang. Hambai mwnai. Oh, hambai mwnai bro. Mwnai ne. Mwnai life ni first time tak bo kho awandru no khoi. Wak bolong no awandru sabla. Zindagi mein first time pork ko. Tamba. Pork ko tamba. Pork ko rice or awandru. Tayo snai ba awandru no le. Pura awandru rok chaya na. Life ni first time o ha. Mai rok chaya hinde. Jamatia rok tamo chaya ta bro. Chakhwi bwtwi rok chaya na. Chakhwi bwtwi rok rok te kha. Chakhwi bwtwi no no. Mokho deng tong tong khai ha. Ada soda soda rok bwtwi tong ha. O phat tok cha tang hai khe chama hai khe de. Hingke miya chakhwi rok, miya chakhwi rok le cha. Hindi wala rok tei chaliya ko na miya chakhwi rok hi. Miya chakhwi no le ta hosnai ta hindi ba le. Bem buka soda rok hima hosnai khna. Ha. Nge nang tei mai chaliya mo aswk bai ni. Del del mai chama haya. Kubar ma na. Ata hi. Thok kwrwi jat. Protein dong protein. Tel dise na roti. Bui North Indian borok hano chamya da. Ode rak tongma ma khe cha hwnkhe. Rak ya rak. No Punjabi no ya ha. Kwrakma kwrakma kheno. Tari ako. बहुत अमीर की तरह खाना खा रहा है। ऊपर से juice. Is bati sa umo hwnkhe tei sa mwsang khamu. Twi wngkha kuphur jat no bon na hosdi. No na hagra le hai. Jomo hai tak piyaj. Piyaj tei kaisa tongo nang ko. जैसा है वैसे ही रहना चाहिए। He glass omo hai khe bo tamo tang hai jat khe le. Wine ni glass le. Uklok choi ring ja. Le oro borok kwbang tong kho. Tei tong kho nana. Dam kom ba, ha, bo kom. Eko chwngbo sandal o. Omo rok le koi rok nai kwrwi nana ki. O swbarok bro hable mo. Para sarok phaijak naidi ten teren. Yang Bishal. Yang. Hambai mwnai. Oh, hambai mwnai bro. Mwnai ne. Mwnai ka kok re. Tabor thanglai ni bwswng. Chwng tabui ko chini da Songkor tai chini Pencil tai Girin da Businat khai chwng tabuk. O ko rija. Khoroksa, khoroksa chakrajwk o Mungia kami je mayung bai kathijak thwimani ah jaga o. Kisa hai je chuksa help khainai ta. Bisi bo kwrwi. Hai, ya. Dara kong khe thanglai sinai na. Dara kong thanglai sinai. Are? Mungia bazar. First time de Mungia? First time na? Meeting cholai tong lang kha. O yang sing khna. O le. Bazar o le ang bo aswk ma phaiya. Mungia bazar o ta. Bazar ba dia din rogo ba. Phaijak. Tini bazar bazar lai. Tini bazar ba. Ha? Do tama envelope sadi. Phailai le हम लोग पहुंच चुका है। Kisa kok rok salaigra. Mayung rok tongthothok ya do. Sok phailai ha. Aswk lai di. Nirok le hachal mani ba nirok aswk lai rest di swkha. Aswk lai de. Mano bwthar tongo hwnwi bo sai maya. Suru kadulwi tongma simi se nuklang phu. Hwnkhe bongni oro bo ani babu bo thong thong bajai tong phu hwnkhe bo phacha sotrai tong thangkha ta bini dadu no. Hwnkhe aphuru khe bini nana no bwthar tongmani bo bo nukha. Bwswk koita rok wngnai na? Araita. Horni. Horni araita digi rogo ta. Ang khe bo khni hor kuthuk siko. Siyang tong kana. Siya ta emne wngkha tongo do, mane tamhinai forest department hai ta kaisa volunteer hwnwi songchajak tongo do. Mane ang niji bo tongo, mane chwng oro duty khlai tongmani no hwnkhe, karon o somoyo hwnkha hwnkhe yang saka o tongo do bo. Siren hoite phaijak tei sare 5ta lai drop hai rok simi phaimani. Hwnkhe ayang ni hoite rwgwi phaimani hwnkhe yang ulunga tini phai kheto tongo chini yang kheto tei phaiwi olo tila o tala o bagan tongo. Kwtal kaimani, kwtal kaimani 2-2.5 bosor wngjak. Hwnkhe ah jaga kaui chai tongwi omo walungo ta. Hwnkhe ayang saka o kaisa agi mane mai kaimani tongo ta. Aswk jora thang chaui khe mojomo 1.5 ghonta hai motom tongkha. Hwnkhe chini tabuk. Bo current swngjak. Oh, ule. Current nangnai ta thangdi ya. Ha? No nangna. Nangya na hai rok le. O rogo cha twrwng tong phai kana anaros ro. Bono ju rogo bo. Rimaya nang khe. Chwng khe tong rak liya tei horsa san oro. Omo hwnkha khe twi thwikha. Masa masa khe twlang thanang ta. Ang bor dai tong na. Oro action nang koi oro. Or jaga sini di. Jat oro wngkha na oro. Or jaga ko. Swkang o omo ti. O dep la ko. Ha? Le oro thu kubro. Borok oro thui tongmani. Mwswk abo na. Le himu. Hwnkhe borok yak twi romwi borok. Yang dogalam tei bakhlai kharka hwnkhe. O yang sing khar hata. Yang tei khar. Borok bai tena. Borok bai. Yang sing khar la ha. Obo oro swkagwi. O yang tei khai bo nokhla bachai tong hwnkhe ani ama khai yang tei khai thangwi sotana hin thangkha ta busukno. Hwnkhe aro khaino soprok jakha ta. O sosana hin thang phuru soprok. Ani ama no nukhaino current tar satwi ri rikha. O ani buyung sa nuk. Dum mayung kha da o. Direct aro no thangwi, aro no thangwi. Bibi. Dogalam gana o. Onde yang ting phai phi yang ting. Abo tin pasla pa hangkai kuchung de jema han tamo. Borok yang tu khe kha thangkha ta. Abo yang tei khe. Yang tei khe no hore kha thangkha tini nok dogalam o kha ma da. Ayang tu khe kha kha ta ayang bo. Oro khe ma ja ha ko. Nok dogalam o kha ma da kha ta. Yang tei kharo na dare. Yang tei khamani ko. O le imo ma jak man de ta, or jaga khe bekering rok jak. Yang tei dare khar thang na. Yang tei khai ko, yang tei thang. Bora bas khar ma le ta he da. Yang tei thang, yang tei thang bora. Man jama jaga khe bora. O le oro dok lama ganda. Buko yakpa. O, omo trok na yakpa. Bi yakpa. Iko, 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 iko. Yapai kaphai mai hwnno ble. Mano khai, mano khai. Mano oro buthare yang yango naharwi kadolwi bwtha tongphuru khe babu yang khe. Kiri songsa piri. Tabuk phai sokpaijak iko je nana o je oko para. Oh, yang twi khe phai ha kuna. O wasolok chakha, iko molunga iko oro tar kata bo swngjak tongo boni rubber bagan ni bagwi. Current bo plus current bo rijak tongo. Yang twi khe lunga habai ka o tila rok chai tongma ta. Oro yang tila phuru khe tang oro tong tei nahar tongo. Arai to kono. Ulo o nana no bwthar pai ya ding thangata na. Mule current ro hai oro se roja. O wasol je nuhmani. Aboni mole khe lunga hap thango do. Hap tang khe no oi mo tila kwrwi jak mo tila thang khe no train lama tong kaisa. Mo train lama tong kaisa hapung hai tongo hapung boto thang khe no train lama boto boto bai thang ta. Chakma Ghat ayang complex hai. Omo ai to thong ai to swngjak khe si. Mo mo sabi lang ang miya se. O tar pore direct sasu kwlang thango na, current gwnang no. Hai aswk tar rok bai ba mi wng ya khuna mungsa nang samai songya. Current pura guri swngjak se mo sasu wi jaluk kise bai oro. Pura joto mai no habi sai. Borok wngkha mo kisa nangkhe.